Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna hallu anga dhugufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni Mootichu eltoyi leekki roso ha'ne shinqoommo. Konni sase agani rosi giddo mereedhinoommo yaate hallu aana hee'noommo. Konni sase agani rosinke birxichi yaannohu yannate halaale marrote maxaafi giddo yaannoha ikkinota qaagginanni. Sa'u 10 rosubbara Maganu addi asseeti maassi'reyonkehu, su'misi maassaminoha ikko. Techo leekki rosi birxicho hattono qummeessa la'ne xiinxallonke widira ane leyote e'neemmohu techo. Xaa geeshsha Paaster Beyyene Baraasihu leyo duucha xiinxallubba assinoommo, hattono wolootu roduuwi leyo addi addi sasu agani rosubba giddo xiinxallo assanke qaagginanni. Techo xiinxallo ane Atikilti Isayaasihu leyo assineemmoha ikkawo yaate. Maganu addi asse kaa'lonke gede huuccatto assi'ne hananfeemmoha ikkawo. Maganu albaanni huuccattote shinqo. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokkira maassami. Annankenna Mootichanke tenne xiinxallo assineemmo woyite xaa yannara daganke gobbanke noo deerra noo heeshsho afootto. Aye yannayino sa'ne ate hasi'neemmo yanna aana hee'noommo. Eenni aye yannarano hasiisattonke, xaa yannara kayinni Annankenna Mootichanke keere aattonkera, fayyimma aattonkera, ola mereerinke hoolattonkera, ninkeno coyi baaluyi ate sumuu yinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Addi assite gashshaanonke, massagaanonke, gobbayire, Maganu minire kaa'lattonsara, ogimmatey, atey amaalamatey tenne yanna baalunku sa'nammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Techo xiinxallonke maassi'rattora, ate afanke aye ikkinoommota buunxammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Maassami, banxeemmohe, Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke slaayidete woyim PowerPointete la'nanni xiinxallineemmoha ikkawo yaate, hattee widira hinge sa'neemmo. Maassamme baxantino roduuwa, techo xiinxallonke birxichi yaannohu wole bayira daga ayeti ወይም Amaaru afiinni ሌላ ታላቅ ሕዝብ ማን ነው? Hattono Ingilizete afiinni What nation is there so great yaanno birxichinni la'neemmoha ikkawo yaate. Techo birxichu banke sasunku afiinni tenne labbawo. Qummeessanke la'neemmo woyite Marrote maxaafi fooliishsho shoolenna setete haa'noyiho. Maganu qaali togo yawo. Techo barra ate albaanni woreemmo gedee seeranna xalala yoo afidhino wole jawaata daga mama no? Techo barra ate albaanni woreemmo gedee seeranna xalala yoo afidhino wole jawaata daga mama no? Qummeessanke Amaaru afiinni la'neemmo woyite በዓይናችሁ ፊት ዛሬ እንደማኖራት እንደዚህች ሕግ ሁሉ ጽድቅ የሆነች ስርዓትና ፍርድ ያለው ታላቅ ሕዝብ ማን ነው? ዘዳግም 4:8። And what great nation is there that has such statutes and righteous judgments as are in all this law which I set before you this day? Deuteronomy chapter 4 verse 8. Baxantino roduuwa wo'ma woyte assineemmonte gede tenne qaagiisse sa hasi'neemmo Amaarunna Ingilizete afiinni hattono Sidaamu afiinni yaate። የተወደዳችሁ ወገኖች እግዚአብሔር ይባርካችሁ ከኛ ጋር ስላላችሁ። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬም ትምህርት 6ን ይዘን ተገናኝተናል። ርዕሱና መግቢያ ጥቅሱ ቅድም ያየነው ነው። ባለፈውም እያስታወስን ቢሆንም ዛሬም መልሰን ልናስታውሳችሁ ወደድን። ሻሎም teleconference አገልግሎት የሚለውን ወይም ሻሎም tel dot com የሚለውን በጣም የተባረከ ድረገጽ ልናስተዋውቃችሁ ወይም ልናሳስባችሁ ወድናል። እዛ ላይ ካሉ በርካታ በረከቶች ውስጥ አንዱ ሰንበት ትምህርት ጥናት የሚል ነው። ይህንን የሰንበት ትምህርት ጥናት ደግሞ ስትጫኑት ይህንን አይነት ነገር ታገኛላችሁ። እኛ የምናጠናው በሲዳምኛ ማለት ነው። በአማርኛ በጽሁፍ በእንግሊዝኛ አለ። 1 2 3 እያለ ይቀጥላልና አንዱን ለምሳሌ ትምህርት 3ን ብትነኩ እንደዚህ እያደረገ የአማርኛውን ዝርዝር ያመጣል። እንዲሁም የውይይት መምሪያ ወይም study outline ታገኛላችሁና ይሄ ከ Hope Sabbath School በእንግሊዝኛ እየተዘጋጀ በትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት ደግሞ እየተተረጎመ የሚዘጋጅ የውይይት መምሪያ ነው። በጣም የተባረኩ ሐሳቦችን በተለይም ጥናቶችን ስናደርግ ለመምራት ጥሩ አድርጎ ለማቀናጀት የሚያግዝ ሐሳብ አለው። እንድታገኙና እንድትሞክሩት እንድትጠቀሙት በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። በጣንትኖ roduuwa tenne xiinxallote massagawo borro shalom tel dot com yitawo teesso afidhine xiinxallo'ne danchu daninni qineessidhinawa mootichu baxilli koyinseemmo'ne maassamme. Brothers and sisters, this study is in English. You can find it elsewhere in many areas or in many websites, as well as hard copies are there. The study from Ethio Agape continues in Sidama language, but the good thing is in Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya among Ethiopian language, as well as English and many other languages of the world, it is freely available from social media, television outlets, and many more. God bless you. ተወደዳችሁ ወገኖች ሁሌም እንደምናደርገው ልንጠቁማችሁ እንወዳለን። ምናልባት ዛሬ የመጀመሪያ ጊዜያችሁ ከሆነ ይህንን ስትመለከቱ ተመሳሳይ ትምህርት በእንግሊዝኛ እንዲሁም በሌላ በርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች ከኢትዮጵያም ደግሞ በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ ይገኛሉ። Hope Channel ኢትዮጵያ በሶስቱም ቋንቋዎች ያቀርባል። እንደዚሁም ደግሞ ትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት ዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን እና ሌሎችም በአማርኛ የሚያቀርቡ አሉ። በምትችሉት ቋንቋ ከኛ ጋር ተመሳሳይ ይዘት እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ሲዳምኛ የምትሰሙ ከሆነ ግን እስከ መጨረሻ ከኛ ጋር ዝለቁ። Baxantino roduuwa wona kayinsummonte gede birxichu xaahu for what nation is there so great wole bayira daga mama no yaannoho qummeessankeno la'noommo. Don't add or take away leddooti xeissooti yaanno birxichu afi'reyo ehudete barra ወይም umi loosu barra assineemmo xiinxallo yaate. Hattono sanyo Baal Peor ወይም አማሩ afiinni Bi'eel Fegoor yaanno hedo afidhiyo. Cleave to the Lord your God Maganu mootichi kileyo shiqi shiqa calla ikkikkinni qa'mi yaanno hedo afi'reyo. Hattono roobete barra for what nation is there so great wole bayira daga mama no? Hattono your wisdom and your understanding egenno'ne na wodancha'ne ogimma'ne yaanno birxicho afi'reyo. Tenne aana xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo yaate. ሌላ ታላቅ ህዝብ ማን ነው? PowerPointete borronkenohu Amaaru afiinniti Sidaamu afiinniti ray sunfeemmo yaate. Museeti tenne xa'mo xa'miyohu Israeelete daga. Kayinnilla Muse giddo hee're Maganoho xa'minohu wole isi hiitteeti? Hiittee dagaati ate gedee addi daga yitawo hedo afi'rino. Marrote maxaafa shoole mittinna honsete geeshsha Maganu hajajo hajajama woyim hajajama hooga lainohunni la'neemmo hedo no. Tenne base seekkine xiinxallineemmo daafo hakkiicho afidhinanni yee ammaneemmo. Maganu seeri xalalaho, co'ichaho, hattono egennonna ogimmate wo'minoha ikkinota la'neemmo. Maganu hajajo roorse dancha assate, roorse xuma assate, co'itte assate ninkewiinni lendammora woy xeinsammora hasiisaori dino. Paaster Beyyene Baraasihu muli yannara Washington Adventist Beetekiristiyaan ወይም Ameerikaho noo beetekiristiyaanera qaale kula yino hedo kowiicho kayisa hasi'reemmo. Daraarcho ወይም adalcho ikkara dandaao aye ababa ወይም daraarcho yinayiha roore biifawo assate qalame buurre anfeemmo, biifinse anfeemmo roore Maganu biifise agureho. Hakkoye biinfillesilla maala'late dhaggeeffatate ikkina hakkoye biifisate assinara dandiinayiri dino. Malawona diishshicho Maganu uyinose ogimmayi loosse qixxeessite agurtino malawo hanni roore coommaa gede yine maxine worrummorona woy sukkaare shiima aanaho worrummoro malawo roorte coommishshakka? Horonta. Hatteente gede Maganu qaali aana, Maganu hajajo aana ninke roorsinummo yine, dancha assinummo yine lende woyim xeinse anfeemmori dino. Maganu wo'manna co'icha asse ogimmate danchummate wo'minoha asse uyinonke yaate. Maganu hajajo ogimmate ledo wodanchate ledo hiitto amadantaaro la'neemmo. Leddooti, xeissooti, hattono hajajama hooga shitta abbitawo qarra Maganu harunsanna ninke ogimma hattono bayira daga yitawo hedo la'neemmo yaate. Marro shoole mitte honsete geya nooha Amaarunna Sidaamu afiinni mitte gee nabbawa baxeemmo። አሁንም እስራኤል ሆይ እንድታደርጓቸው በሕይወትም እንድትኖሩ የአባቶቻችሁም አምላክ እግዚአብሔር ወደሚሰጣችሁ ምድር ገብታችሁ እንድትወርሱ የማስተምራችሁን ሥርዓትና ፍርድ ስሙ። እኔ ያዘዝኋችሁን የአምላካችሁን የእግዚአብሔርን ትእዛዛት ትጠብቃላችሁ እንጂ ባዘዝኋችሁ ቃል ላይ አትጨምሩም፣ ከእርሱም አታጎድሉም። ብዔልፌጎርን የተከተሉትን ሰዎች ሁሉ አምላክህ እግዚአብሔር ከመካከላቸው እንዳጠፋ እግዚአብሔር በብዔልፌጎር ያደረገውን ዓይኖቻቸው አይተዋል። እናንተ ግን አምላካችሁን እግዚአብሔርን የተከተላችሁ እስከ ዛሬ ድረስ ሁላችሁ በሕይወት ትኖራላችሁ። እነሆ እናንተ ገብታችሁ በምትወርሷት ምድር ውስጥ እንዲህ ታደርጉ ዘንድ አምላኬ እግዚአብሔር እንዳዘዘኝ ሥርዓትንና ፍርድን አስተማርኋችሁ። ጠብቋት አድርጓትም። ይህችን ሥርዓት ሁሉ ሰምተው በእውነት ይህ ታላቅ ሕዝብ ጠቢብና አስተዋይ ሕዝብ ነው በሚሉ በአሕዛብ ፊት ጥበባችሁና ማስተዋላችሁ ይህ ነውና አምላካችን እግዚአብሔር በምንጠራው ጊዜ ሁሉ እንደሚቀርበን አምላኩ ወደ እርሱ የቀረበው ታላቅ ሕዝብ ማን ነው? በዓይናችሁ ፊት ዛሬ እንደማኖራት እንደዚህች ሕግ ሁሉ ጽድቅ የሆነች ሥርዓትና ፍርድ ያለው ታላቅ ሕዝብ ማን ነው? እግዚአብሔር ሕዝቡን ወደ እኔ ሰብስብ፣ በምድርም በሕይወት በሚኖሩበት ዘመን ሁሉ እኔን መፍራት ይማሩ ዘንድ ልጆቻቸውንም ያስተምሩ ዘንድ ቃሌን አሰማቸዋለሁ ብሎ በተናገረኝ ጊዜ በአምላክህ በእግዚአብሔር ፊት በኮሬብ በቆምህበት ቀን ዓይኖችህ ያዩትን ነገር እንዳትረሳ በሕይወትህም ዘመን ሁሉ ከልብህ እንዳይወድቅ ተጠንቀቅ። ነፍስንም በትጋት ጠብቅ፣ ለልጆችም ለልጅ ልጆችም አስታውቀው። Maganu maassamo. Maganu maassiro'ne. Sidaamu afiinni tenne hedo mittenge ledo la'neemmoha ikkawo. Marro fooliishsho 4 mittete honsete geya. Xaano Israeele, lubbotenni heedhinanni gedenna annuwa'ne Magani aanno'ne baatto ragidhinanni gede rosiiseemmo'ne woganna seera wonshe. Eemmo'neta Magani'ne hajajo agadhe. Hajajoommo'nehu aana leddinoonte, xeissinoonte. Maganu ilaali aana assino'nere woyim assinore ille'nenni la'inoonni. Magani'ne hakkiicho Ba''aali magansidhinore baala mereeri'nenni hunino. Magani'ne Magani'nera ammanantinoonniri ki'ne wo'munku kayinni kuneeti techo geeshsha lubbotenni heedhinoonni. Martine amaddinanni baattora wonshitinanni gede Magani'ya hajajino'ne garinni woganna seera rosiiseemmo'ne. Tenne woga baala macciishshitannorinna halaalinta tini bayira gosa mageeshsha mageeshshi ogimmanna wodancha afidhino yaanno mannira ogimma'nenna wodancha'ne leeltanno gede seekkitine agadhe. Woshshi'neemmo yanna baalantera Maganinke ninkera mulenke hee're dawarannonkente gede, isi Maganinke gedeehu wolu magani noonsati wole bayira woy maa'ne gosa mama no? Aye geeshshano batidhona techo ani alba'neenni worummo gedeeta keeraancho woganna seera afidhinoti wole gosa nooni? Ille'ne la'ino coye habbinannikki gede qaagge. Qoltineno lubbotenni heedhinanni geeshsha wodani'nenni ba'annokki gedella jawaattine agadhe. Tenneno ooso'nera, ooso'ne oosora rosiisse yaanno. Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, tenne aana Maganu addi addi hedo rosiisannanke la'neemmo, sunfeemmo yaate. Umo la'neemmohu leddooti issooti yaannoha ikkinota la'neemmo. Mitto coye ledate woy kay xeisate xalala roore biifado roore faayya assa Maganu hedo aana Maganu seeri aana wo'naallummoro Maganu base adhate, Maganu xiiwate, Maganu ati diafootto ani woyyeesseemmohu gatiyo yaate. Tinino Sheexaanu hasattooti. Sheexaanu Maganu aana shitti woyite sokkaanotenna baalanko tuqisiyoti kaphu hedo tenneeti. Maganu hajajo ditaalote, Maganu doogo di co'ittete, woyyeessinara hasiissawo yaanniiti kainohu. Dihakkawaro callana hakkuyi kawano xaa geya ninke geeshsha Sheexaanu kayisa hedo tenneeti. Maganu doogo ditaalote, Maganu hasatto, Maganu hajajo, Maganu qaali yaannohu ditaalote. Woyyeworicho ani amaaleemmo'ne yaanniiti daannohuna mararsaahu kayinni dhaggete giddo la'neemmo woyte teyo geeshsha la'neemmo woyte mannu iso maahoyya yaanna la'nanni. Maganu roore bayira egennaamonna bayira baxillaancho roore diina maahoyya yaanna la'nanni hatti mararsitate. Ninke kayinni Maganinke eltoyi Maganonke calla maahoyya yinammora hasiisawo. Maganu kaa'lonke. Ninke la'neemmohu shittimma baatisiissawo baatooshshe woyim abbitawo coye la'neemmo yaate. Wona la'nummonte gede marrote maxaafa 4 3 aana Bi'eel Fegoor yinanniha xawoot ወይም Magano ikkeyo ikkeha mannu magansi'ri woyite ikkeyoricho la'neemmo. Maganu duucha lemoo kume sa'eyo mannoota hattee harunsiture hakkiichoyi reyitawo asseyota la'neemmo. Halaale coyi'rate ikkiro di Maganoho reyitawo assehuna umonsaati heeshshote buichowiinni umonsa xeertisatenna umonsa mure tayisate heeshsho hooginohu yaate. Techo geeshsha wo'ma woyite ga'a barrano ikkiro Maganu aana shitta, Maganu doogo aana dee'ni yaa kowiinni baxxinore woy kowii woyyinore abbitaha dikkino. Maganu hajajo soorrate wo'naala woy kayinni harunsa hooga umise abbitawori no yaate. Hatte yannara Balaami yinanni himanaanchi Moaabi ooso Israeelete ooso sorisiissawo gede shiqishiyonsa amaale no. Hatte amaaleno harunsite Moaabi mootoolli Israeeli oosora seennensa uyiteyo, Israeeli ooso insa ledo adhanta assiteyona. Hattee assituri baalu kayinni di insa ledo soorra maaluyita calla ikkikkinni ayyaanaame soorra widira higge e'eota insa maganna kuri Bielfegoor yinayire magansidhinotanna hatteenino sufe aanansa dayinoricho qaalu kulanke yaate. Umonsa maalu hasattonsa widira qolte xiibbu woyite ayyaanaame uurrinshansayino dirrite ba'inota la'neemmo yaate. Techono hakkiinni baxxinori ninke aana leellannori dino. Maganonke harunsi'nummo kiiro Maganinke widira shinqummo deerrinni heeshsho atootu ayirrinyu heeshshonke harunsawo Maganonke agurrummo deerrinnino ba'a mulenke noota agarsiissanke. Shunfe la'neemmohu Magano harunsa yitawo hedooti. Muse di ewelo'o Maganu aana shittite ba'u calla yinona ki'ne kayinni Magano mooticha'ne harunsitiniri tewo geeshsha lubbote heedhinoyi. Maganoho galatu iillo. Maganoho galatu iillo. Tenne macciishshitinanni roduuwinkeno annuwu amuwu roduuwu Maganoho techo ninke lubbote woreyonkehu. Di Magano macciishshinoommo daafo callana mitu Maganu aana shittinanni hee'neennano Maganu wole kaayyo oankera hasi'rino daafo isiwa qa'mi'neemmota kaayyo oankera hasi'rino daafooti. Hakko daafo Magano harunsa mayi elto afidhinoro xaa geeshsha anfoommo. Miteekke Magano harunsitinannikki heedhinoro tenne macciishshitinanni heedhinoyeri Maganu kaayyo uyino'ne, kaayyo uyinonke baalanko iso harunsinammora, iso qa'mi'nammora. Kowiicho maalalsiisaa coyi mereeroho noo manni dino. Mitu hakkoye Beelfegoori yinanni kincho woyim kayinni Magano ikkinokki Magano magansidhu. Mitu kayinni halaalu Magano gobbanna baattonna gordo kalaqinoha qa'midhu. Mereeroho lamunku mereero kayi noohu dinono hee'reno dafawo. Xaa yannara mitu mitu manni ammanasi lainohunni mayyee hedawo? Ani jawaata ammanaancho di''ikkoommo. Ayi Maganuwiino xeertiroommoha lowonta di''ikkoommo. Mama noottoyya? Mulla mereeronkolla noommo yaannohu. Hatti mereeroho hee'ra yinanniti horo dino. Woy Magano wo'munni wo'ma qa'mi'ne amadate woy kayinni Maganuwiinni xeertire hee'rate ikkina lawankera dandaa laafa ammanaancho ikkinoommota ee bire togooho anna xa kayi daafuroommo yinanni hakkiicho hee'noommoha lawankera dandawo. Kayinnilla noo doorshi lame callaho. Woy Magano qa'mi'rate woy kayinni Maganuwiinni horo ba'a ikkitinota la'neemmo yaate. Ninkeno Magano qa'midhaare ikkinammora Maganu kaa'lonke. Ninke ogimma, ninke gawaante, ninke wodancha. Muse mayyiinsa? Tini bayira dagaati, tini maalalsiissawo dagaati yitawo ne mannooti mereero ogimma'nenna wodancha'ne tenneeti. Hiitteeti? Maganu qaaleeti. Maganu hajajooti. Maganu doogooti. Baxantino roduuwa, eenni Israeeli addita assitiyoti dikiironsa batinyeeti, di addiricho ittiyo addiricho aggiyo daafooti. Maganu uyinonsaha Maganu qaale angansara, wodaninsawa, heeshshonsawa amaxxansaati. Daanieeli maxaafa la'neemmo woyite ዳንኤልም መልካም መንፈስ ስለነበረው ከሌሎቹ ሁሉ በለጠ yitawo hedo la'neemmo. Daanieelino dancha ayyaana Maganu ayyaana afi'rino daafo wolootu baaluyiwi roori yitawo hedooti. Techono mannunna mannu mereero badooshshe abbaahu diwoxeho. Ee woxu faayyaho, diegennote, dirosoho. Rosu faayyaho, anino xa rosaanchoho, shiima yanna albaa rosiisaanchoho, rosoho lowo ayirrinyi nooeho. Kayinnilla bayira badooshshe abbaahu heeshshote giddo Maganu qaaleeti. Maganu doogooti. Mannu ane jawaho yiiero, ane egennaamoho yiiero, ane yitesaakkaallete woy kayi baalu coyi sumuu yinosiho yiieha ikkiha ikkiro korkaatu mittonna mitto callaho, hakkuno Maganu qaaleeti, Maganu doogooti, Maganu ayyaanaati, umisi Maganoho. Ki'ne heeshsho giddono Maganu konne badooshshe abbara baxxinanni? Magano qa'mi'no, Maganu heeshshonke latishshuyi xawaabbuyi massagawo, su'misi maassamo. Ninke baattote maxine, baattote caabbicho ikkinoommota Maganu qaali kulaanke. Hakko daafo maxine ikkine coomminshammora, caabbicho ikkine xawinsammora, wolootu ninke la'e ninke Maganu widira goshooshantara hasiisawo yaate. Bayira daga yitawo wonay kaansummo hedooti yaate. Maganu seera, Maganu yoo la'neemmo woyite addinta bayiraho. Xaa yannara yuniversitete deerrinni e'e seera yoo xiinxallitaari no. Hattono researchers woyim xiinxallo assitaari jajjabbaho yine egennaammaho yineri no. Mittu rodii hatto seera yuniversitete rosaahu mitte hige mayyii, ninke rosi giddo bayira rosooti yine haa'nayihu Yesuusi coyi'rinoreeti yii. Eenni xa duucha yoono, duucha seeru borrubba no. Wonjelenya Melqica, Fitaabiheer, addi addi su'ma uyinanna jajjabba maxaaffa ikkitewo seerubba noona hakkuri baalate kay bayira seeraati yinannihu mayyaannoho? Atera assinahera hasi'ratto ikkire wolu aana assitooti. Woyim atera assinahera hasi'rattore wolu aana assi. Hakko seera agadhino manchi wole seera sae afa, usurame afa, kaphu ikka hoogiro. Kaphu Daanieeliuno Yesuusino baalunku aana kaphu yoo oamantino. Kayinnilla halaalu yoo ikkituro Yesuusi coyi'noti bayira yooti. Hattee agadhitino daga bayira dagaati. Hakkoye agadhino manchi, hakkoye agadhitino mancho addinta bayira manchooti. Hakko daafo Magano harunsate bayirreenya heeshshonke afi'nammora Maganu kaa'lonke. Jawaantu hatteerano. Mulote tenne neemmo. Amaarunna Sidaamu afii nabbawa hasi'reemmo. Ellen G. White yinanni Maganu soqqamaancho borreessitino borro togo yitanno። እግዚአብሔር ዛሬ በሕዝቡ በኩል ሊፈጽመው የሚፈልገው ዓላማ እስራኤልን ከግብፅ ባወጣቸው ጊዜ ሊፈጽመው የፈለገውን ነው። በቤተ ክርስቲያን ውስጥ የተገለጠውን የእግዚአብሔርን ቸርነት፣ ምሕረት፣ ፍትህ እና ፍቅር በማየት ዓለም የባህሪው መገለጫ እንዲኖረው ነው። እናም የእግዚአብሔር ሕግ በሕይወት ውስጥ እንደዚህ ሲገለጥ ዓለም እንኳን በምድር ላይ ካሉት ሕዝቦች ሁሉ በላይ እግዚአብሔርን የሚወዱና የሚፈሩና የሚያገለግሉትን ብልጫ ይገነዘባል። Maganu techo dagasi mereero wonshara hasi'ranno hasatto Israeeli Gibitsete fushshi waro assa hasi'rinorichooti. Techo beetekiristaanete woy Maganu daga giddo leellinoha Maganu danchumma, Maganu maaro, Maganu xalalle na baxille la''ate daga Maganu mayimma, Maganu akate affawo gedeeti. Hakkuyirano Maganu seeri heeshshote giddo, Maganu hajajo heeshshote giddo togo leeltaa woyte, togo xabbaa woyte daga nafu wole Maganu affino daga nafu baattote aana noo daga baalate giddo Maganu baxxaworinna Maganu waajjitawori hattono Maganoho soqqantawori gottitewota roortewota wodanchitawo yawo. Maganu maassameho ikko. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke kowiicho gumulleemmoha ikkawo. Tenne xa'mora ki'ne dawaro uyitinanni yee ammaneemmo. Wole bayira daga ayeti? Maganu affino daga gedeeti. Maganu woshshidhawo daga gedeeti. Maganu harunsitawo, Maganu uyinose seera heeshshosera gotti assitawo gedee daga mama no? Albano dino, tewono dino, koye ka'ano deedhawo. Hattootiro aninna ki'ne tenne Maganu daga karsammo. Tenne Maganu daga ledo karsamme Maganu woshshi'no, Maganu qaale, Maganu seera, Maganu doogo xiinxallino, hattee heeshshonkera hee'no. Maganu kaa'lonke. Baxantino roduuwa, tenne PowerPointete borro Amaaru afiinni, Ingilizete afiinni, gama gama Sidaamu afiinnino kaa'litinankera dandiitinanni tirate yanna woyite amadammeemmo daafooti. Wo'ma woyite kayi worrayi gede Amaaru woy Sidaamu afiinni tirtiniro lowo geya kaa'litinanke. Teessonkera afidhenke tenne heddinayire heedhiniro kowiicho afidhinayita Mootichu baxxilli koyinseemmo'ne. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara roso lamala hajajonna elto woyim higginna tsagga, law and grace yitawo birxichinni xiinxallineemmoha ikkawo. Hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Techo xiinxallo gumulate Magano galanto. Mootichankenna Annanke, bayiru baxillikki, bayira maarokki daafira maassami. Kaa'loottonke, agaroottonke, lubbote woroottonke, su'mikki maassamo. Xaano xiinxallonke maassi'rattora, heeshshonke maassi'rattora huucci'neemmohe. Macciishshaanonke, daa''atanonke noowa baala ati maassi'ri. Annankenna Mootichanke, daganke, gobbanke ati lai, banxeemmohe. Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Maganu maassi'ro'ne keerunni.